Аха, биһиги буолан архыыптар хаамай убаастыыр улахан улуу дьоннортон Петр Первый буолар, Онно Владимир Ленин. Тоҕо диэтэххэ, Петр Первый 1900 генеральный регламент диэн улахан аан Россияны халайар докуменнары туохтаһарбыт. Онно аан бастаан бу Россияҕа тэрилтэлэргэ барыларыгар туох архыып тэрийэрбит. Уонна аан бастаан архивариус диэн, ол аҕата архивист диэн буолбакка, архивариус диэн ааттаах. Аха, дьэ үлэһит оннук туспа били должность курдук киллэрэр буоллаа дии. Онно буоллаҕына этэллэр били архивистарга документ харайар киһи буолана куһаҕан туох вредная привычка олохтоох. Ол аатар биспэт, бат, онно аха идеально киһи буолуохтаах диэн онно били куруллах. Үтө күннэн күндү күөх экран көрөөччүлэрэ, өттүккэ асчыттар биэрии уонна гитарчы мин Константин Махананов. Бүгүн биһиэхэ ыалдьытты кэллэ Айталина Афанасьевна. Үтө күннэн. Үтө күннэн. Айталина Захарова Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын архыыбын туйгуна, Арассыыйа архыыбын бочуоттаах үлэһитэ. Архыып дьыалатын тарҕатыыга таһаарыылаахтык үлэлиир. Архыып докумуоннарыгар олоҕуран Саха сирин устуоруйатын ыстатыйаларын уонна публикацияларын ааптардара. Сүүрбэччэ кинигэни эрэдээксийэлээн уонна таҥан оҥордо. Айталина Афанасьевна өрөспүүбүлүкэ архыыбын систиэмэтигэр сулууспатын кэмигэр уопуттаах, идэтийбит уонна үрдүкү квалификациялаах архыыбыыс быһыытынан архыып дьыалатын сайыннарыыга, тупсарыыга итиэннэ тарҕатыыга улахан кылаатын киллэрсэр. Айталина Афанасьевна, дьэ, дьоммутугар тугастаан көрдөрөптүй бастаан? Аха. Дьэ, били билигин этэллэрдии полезное питание диэн онно сыһыаннаах хоҕус буолар, боростуой хоҕус хас биирдии хаһаайка дьиэтигэр баар ингредиенттартан дьахата. Бастакы уонна горячайбыт аата буллаҕына ленивая капа диэн ааттаах. Тоҕо диэтэххэ ханнык баарар ленивай хозяйка турда даҕаны оҥорон киирэн барыан сөп. Аны капа диэн тоҕо, потому что капуста. 300 грамм хаппыстан ылабыт. Оны буллаҕына шинкуйдубут. Аха, бытаххай баагына буолуохта. Самое главное, улахан бол, потому что хаппыста бэйэтэ биле туох грубоватый биллайди. Ол иһин боланы төһөннөн хиннигэ, соччуннан уонна кылга соҕус буолуохтаах. Аха, ол иһин боллаҕына билигин иһиппитин бэлэмниирбит. Бастакы аспыт хаппыстаттан горячий дии. Аха, горячий мантыбытын болан биһиэт жаригыныахпыт. Оччоҕуна боллаҕына этэргэ биле полезный питанияҕа хөп түбэһэр уонна биле бэйэтин ыйааһынын, эҥин килокалория көрөр кэрэ аҥаардарга наһаа үчүгэй. Уонна мине спай буоллаа дии хаппыста вообще мин бэйэм эмиэ дьиэбэр наһаа хаппыстаны элбэҕи салаат эҥин основном хаппыстаттан оҥоробун сөп. Маны угабыт. Ага. Онно иккис аспыт салат дии Салат, онтугуппан эмиэ хаппыста, гынан баран пекинская хаппыста. Ааттаах эмиэ. Мин бэйэм Мин бэйэм буоланда били туохпун дии. Ари төһө да архив үлэһитэ буолларбына творческай хаҕаспын. Ол иһин буоланда бүлүүдэлэрбин нааттыппын хөбүлүмсэ. Салааппыт аата буллаҕына билин хас буллаа дии. Ол иһин буллаҕына туох били хрустящай, хибиэһэй, сырдык паайымнаах буолуоҕа. Ол иһин буолна аата сааскы сааскы аат подснежник диэн ньургуһун диэн. Ньургуһун. Мин буолана туох диэхин баарым бу асчыттар программа наһаа интэриэһинэй, наһаа били киһи көрөбүт эҥин дии. Аха уонна ырааттай тахсыбыт. Огынан баран буолана Мин санаабар бу асчыттарга аан бастаан бу архыып үлэһитэ кэлэн турар быһыылаах. Диэхпин баар, тоҕо диэтэххэ мин билэр архивистарым биирдэ асчыттар программаҕа хайааппыт диэбэтэхтэрэ сөп. Аха, онон бонуттан архыыптар бонуттан бу историяны кэрэһэлиир уонна историяны харайар тэрилтэлэр буоллаа дии. Ол иһин кып-кыратык буолна оттон историяҕа өҥөс гыныахха дии. Аха, биһиги буолан архыыптар хаамай убаастыыр улахан улуу дьоннортон Петр Первый буолар, уонна Владимир Ленин. Тоҕо диэтэххэ, Петр Первый дьиэттэ сүүрбэһаллаахха генеральный регламент диэн улахан аан Россияны халайар докуменнары туох таһаарбыта. Онно аан бастаан бу Россияҕа тэрилтэлэргэ барыларыгар туох архыып тэрийэрбит. Уонна аан бастаан архивариус диэн, ол хаҕана архивист диэн буолбакка, архивариус диэн ааттаах. Аха, дьэ. үлэһит оннук туспа били должность курдук киллэрэр буоллаа дии. Аха. Онно буоллаҕына этэллэр били архивистарга били документ харайар киһи буолана куһаҕан туох вредная привычката буолуохтаах. Ол аата аргыспэт, табахтан туппат. Аха, идеальный киһи буолуохтаах диэн онно били хуруллан хаалбыт. Аха. А так Владимир Ильич Ленин буоллаҕына бу Хэбиэскэ Хэбиэскэй былаас олохтоммутугар кини хаан бастакы декреттэртэн биирдэстэрэ от ыйын бастакы күнүгэр 1910 сыллаахха декрет о реорганизации архивного дела диэн таһаарар. Бу именно ол онтон хагалаан биһиэхэ бу Россияҕа, онтон Советскай Союзка бу архивтар биир быраабыланан үлэлиир буолаллар. Уонна централизованный архивный фонд диэн тэриллэр. Так, Блиман Твиттер буллаҕына туус эбэбит. Чайный. Аны күнэххэ ха. Бу манна салаат оҥоруох. Аха. Лениммит ол бастакы биир туохтартан биирдэстэрэ буолла, декреттэртэн. Аха, ол кэнтэн буолан дьэ бу били хибилиҥҥэ дылы оннук архивный система оннук туохтаан турар. Аха, үлэлии турар буолла дии. Аха, онтон буоллаҕына бу биһиэхэ Хабыт сиригэр архыыптар тэриллэллэригэр эмиэ улахан баа буолтаны биһи улуу дьоннорбут Максим Аммосов уонна Сидор Барахов оҥорбуттар иһэ. Аха, онон биһиги вообще бу архыып үлэһиттэрэ бу улуу дьоннор сэнэн төһөннөн улуугун төһөннөн бэйэҥ били тон историяҕа норуоккун хайыр уастырыҥ буоллаххына архыыптарга улахан холт оҥороллор эбит диэммит биһиги токкуйдуубут сөп. Аха. Самый тук документ диэн бар да. Да, сөп. Уопсайынан буона билин архивный фонд диэн бар, единый, хаха хэригэр, архивный фонд Российской Республики Саха диэн. Онно буоллаҕына основной хаамай улахан 2 миллион дьыала курдук национальный архивка аталлар. Биһиги хаамай улахан головной архив буолла дии. Ол онно буоллаҕына дьэ маны көмөлөһөҕүн да иккини маннык аха ол ол национальный архивка дьэ хаамай былыргы докумеммит буоллаҕына биһиги хаха сиригэр аналлаах 1849 сыллаах документ 1600 649 сыллаах аха маны буккуйабыт так маннык дэлби буккуйабыт так туура умнубатым ини Туһун туматын туһун уктум аха тугун уктум пиэһин уктум мына үс үс примерно маннык уонна улахан лоскатаҕа биир улахан лоска бар донон дэлби буккуйабыт Аны бассар Да, аныылаҕын. Дэлби баннык буккуйабыт сөп. Тиэстэ курдук буолуохтаах. Наһаа холбо, уже уже холбоно сөп. Бұл тыһынча 649 сыллаах документ, хеп национальная архивка хаамай били нучалы таха древний документ сытар. Аха, ол була туох диэн документ диэн. Бу буллаҕына туох Москваҕа ол хаҕана 1604 хэттэ төдөн хэттэ аҕыс сылларга адьахайдаах улахан народ восстаниета буолбут сөп уну туз туз восстаниета соляной бунт диэн ол боросто дьоннор били тузка налог үрдээбитин иһин онно били утары бараллар буоллаа дии онно стрелецтэр диэннэр эмиэ били военный дьоннорно кыттыбыттар ол дьоннор ол диэл туохтарын оҕолорун кэргэннэрин кытта бу ссылкаҕа ыыппыттар Олон Новосибирский приказ диэн билин эти министерстволарын курдук биири халайар приказ баар эбит. Ол прикаһа уурааҕа тахсар. Аха, арыыбытын кутабыт, сковородкабыт сылыйда. Аха, болу, аха. Итини маннык били хайыахха наада. Аха. Онна наха күскэ болбатах аха, опытна чытабыт. То это били наха жарис болан хал надо кырытык тушис оос болун надо. Аха, чыта түһэбит. Онтон кутабыт. Кутан баран хаамай дьэ туга диэн били утрамбовкалыахтаахпыт. Оны камерага беріп барып, онды тутумда. Аха. Бері? Бері. Әпти ол дьэ докумеммит. Ди? Аха, тыһынча ой барта түстэ да. Тыһынча 649 сылаах документ диэтибитти. Ол буллаҕыныттан били былыргы туох олох үрдээх пергаментный кумаахаҥа оһуллубут халыҥ баа кумаахыга олох туга бардык краскатын барта баар чебатик көстө сылдьар гынан баран свиток хорҕото буолар свитоктен били маннык баар дии били былыргы документ дии хорҕото манна билигин дэлби аха дэлби маннык тромбовкалыыбыт олох били туох курдук кытаанах буоларын курдук сэр аха Ол онно буолла ол стрелецтэр кэргэннэрин, оҕолорун кытта һылкаҕа ыыппыттар. Ол дьоннору. Бу Тобольскайынан Черестэн дьаһа хаһырыгар кэлэллэр буллаа дии. Аха, уонна буллаҕына онно хаамай интэриэһинэй диэн биир секретнэй аата суох киһини хайаабыттар. Человек Дмитрий Черкашникова диэн. Ол Черкашников диэн киһи буллаҕына, ол хаҕана Россияҕа биллэр художественный уонна военный деятеллэр эбит. Уонна буллаҕына туох дири Иван Грозный иккис кэргэнэ баатты Мария Темрюковна диэн. Хеп Чеченка. Кабардинка. Ол родной племянник. Онон холар биир документан тоха Москва диэн соляной бунт диэн ссылка диэн хахахире диэн оннуттан ол улахан дьоннор туохтар билэр чугас дьонноро бу кэлэллэр диэн. Үрдээх интириэһинэй дии аҥардас биир документан холор э. Так чер маны бу дүөр буллаҕына аны биһиги туох кутабыт? Кунжут. Аны кунжут буллаҕына полезный питанияҕа мехама биир бу туохтаттан злактартан уонна бile туохтаттан хаамай бастакы турар дииллэр хэп ону төрдөнтөн тахсыбыт биле кэрэ эҥаардар эбэһээтин рационер киирэхтээх. Тоди тахабалына бу кунжутка наһаа кальцийдаах магнийдаах, токофероллаах эбит сеп. Огынан баран туга диэн нюанса диэн бу манныкча бу жариенгын наха кыратык биле витаминнерин кытсыылар. Гынан баран эн бэйэҥ биле хымнатан бараҥҥын, хытытан бараҥҥын өр бааманнык аяххана биир ложка күҥҥэ хэп буолар. Туох да сүрдээх полезный сеп. Ол иһин бу маннык эмиэ биһиги кутабыт. Мин полез постоянно туттабын бу. Аха, вот. Чэ уонна хабан кэбиһэбит, уонна уонча мүнүүтэ холобура мантыҥ жарис буола турар. Оны арыы үтүн хайырым. Аха, сөп. Айтылына Афанасьевна, билин салаатта кирэбит. Дәрі, аха. Салааппыт болан өтөн эдебин ди. Бу саас боллаҕа ди, ол иһин болана аата болан подснежник ньургуһун диэн сап. Тоди такуан он хрустящий, нежный, сырдык өҥнөөх билигин пекинская капусталабыт примерно дьэ биир да хэп болу хэп. Онно болана кинигэ спатик маннык эмиэ быһабыт. Быһан бараммыт Дьэ, боростой оҕус, э? Хымыппыт, эн, эн хымыттары кыратык э, бу оҕурсуну, аха, быһа туруоххун сөп. Брусочками дуу или так? Хиннигас болохтаах. Хиннигас. Атын туох курдук. Мен холобура бу туох паатыр гынабын дии, хиннигас паатыр пекинскайбын хайыбын, онно хөп түбэһэр курдук. Чтоб гармонировала, да? Оннуга. Биир хоҥос Хаппыстан кыта кэллэ, дьүчэ ба. Аха. Наһаа үчүгэй Аччыктааһын бараа. Уутун аччыктан биэриэххэ. Сөп. Наһаа күүстээхпит. Аха. Буһардахпыт эмиэ. Сөп. Уутунан тус архив үлэтэ диэн сүрдээх ыарахан диэххэ. Аха, вообще бу архив үлэһиттэринэн холобура туохтар били маассабай үлэ буолбатах хэп архивистан холобура учууталлар, быраастар, эҥ курдук буолбатах бу тыһыынчаннан киһи буолбатах биһи архивка үлэһиттэрэ холобура биһи Саха сиригэр улахан головной театрбыт улахан национальный архив бар. Уна хас биирдии муниципальный территория биирдии муниципальный архивтаахтар бэһээтинэ сөп. Архив үлэһитэ маарбахпына туох үөрэҕэ барахпын наада? Вообще-то базовый үөрэх историк булла ди. Угунан баран буонна историк архивный институттен государственный историк архивный институттен Москваға единственный даже в мире бар этэ Хэбиэскэ хаҕана билигин да бар. Аха, уонна боллаҕына оттон били аҕыйах Свердловскайга бар университетка уонна буоллаҕына оттон билигин кэлин университеттарга эҥин востребованный буолан уже хайыр буолбуттар архив архивка үөрэтэллэр архив үлэһитэ буоллаҕына вообще уопсайынан бэйэтэ культура да өттүгэр оттон туох туох бартыгар социальный үлэһит да буолун сөп учуутал да буолун сөп холобура лекция ааҕар бартын хабар курдук ол иһин баны бile бэйэтэ сыала социальный институт курдук буолан тахсар. Аны буоллаҕына, так билигин хымыыппытын араарабыт, бу желтогун туспа гынабыт. Так мантын буоллаҕына туспа эмиэ кыра секреттэ. Аха, кыра секреттэ туугар оҥоруохпут дии. Соуспутугар туттуохпут сөп. Аха, вот. Уонна буоллаатын архыып үлэһитэ вообще мин бэйэм туттан таххаһал архыып система төрүлээтим, араас үлэлэргэ кыра науч это сотруднигынан хагалаан бараммынтан директор национальный архив директора буола сылдьыбытым. Аха, архивная система халаячыта буола сылдьыбытым. Билигин куорат архивыгар үлэлиибин, муниципальный архивыгар. Архив вообще диэн били урут туох дииллэр этэ дии. Архив үлэһит архив диэн оттон били эргэ докуменнары. хранилище харыһытырына хастаах бабушкалар, дедушкалар сылдьалларын диэчилэр дии холобур ону бэрийэтэр сылдьаллар диэн. На самом деле билигин архивтар олох улахан информационный центрдар буоллулар сеп. Билигин били наһаа информацияңын били элбээн уонна ити информатизацияңын интернетиңин элбээн билигин буонна аҥардас кумаахынан эрэ буолбакка билигин интернетке киирдэххинэ докуменнары эмиэ көрүөххүн сөп. Холобур ити билигин наһаа востребованный родословный эҥин диэн баар төрүччэ төрүччэлэринэн көрдөөһүннэ. Билигин буоллаҕына вообще туох диэн буолла? Бу Яндекс архив диэн даже баар сөп билигин. Эн холобура компьютердаах боллуҥ интернеттаах боллуҥ даҕаны бу туохха интернетке киирэҥҥин Яндекс архивтен тохтаатаххына тахсан кэлэр. Бу о хэринээри маннык көрөөрө тугун Гарис буолбутту. Бу буоллаҕына эн кимҥин булуоххун баҕарар буоллаххына холобура эн эһэҥ дуу, хос эһэҥ дуу аатын эҥин билэр буоллаххына уонна ханнык нэһилиэккэ основном били төрөөбүтүн билэр буоллаххына набирайдааҥҥын сразу тахсан иһэр. Ол били биһиги национальный архивпыт соторутааҕыта били договор Яндекс сырыккытта түһэрсэн бу бэйэтэ туох да хасса тыһыынча курдук ол босхо аха тыһыынчалыы тугу запиһи киллэрэн метрическэй кинигэлэр основной метрическэй кинигэлэр таҥара диэтин кинигэлэрэ буолла ким хаһан төрөөбүтүн ким өлбүтүн хаһан кэргэн тахсыбытын туохтан өлбүтүн туох интеллигенция данныйдар барбааллар та бу зелень кырбыыбын зелень буолана кыра укроп уонна буоллааны зеленый лук буола буолла дии хас хас витамин аха витамин сөп аны тартык кырбаан бараммыт кутабыт чэпчэки баайа туох аха простой аха тон как бы кыраты угана нюанстаах э аха Аны билигин дьамантыбыт кэнтэн туох оҥороб соуспутун оҥоробут э уоланна тугулабын мин йогуртлабын майонез эҥин били тон коппо диэбиккэн майонез буолбакка аха греческий йогурт наһаа намыын чөбэбээт үһүөгэйдээҕи даже амтана үчүгэй буолар сөп манна буоллааны биһиги манна дьэ туох угабыт угаппыт манна йогурт йогуртбутугар кутаммыт дэлби маннык ныһыйабыт сөп ныһыйабыт бу хаамай дьэ туга бу бар манна нюанста бу бар буолла Желток. Аха желтокпутун кыратык кыралаан баран Бу капустан чугаһата булбут. Маны чоҕуна боруобалаан көрөөрө а кыйын хайыгын да Хаҕырдабыт тойбут. Аа сүйдүк кэлэр эбитти. Аха бэтим. Тары, өрүскүйдэн көрөбүн чоҕуна. Опа! Ой. Үгүс чөбө болла. Аха. Ой, наһаа үчүгэй аха. Хата таҕыста. Эп. Аха, өссө уонча мүнүүтэ биир өттүн хайылса. Хас биирдии таҥара дьиэтэ метрическэй кинигэлэрдээх. Онно буолан бээлэрин приходтарын сылдьаннар аҕабыттар барыннар кэрийэ сылдьаннар били тын дэриэбинэлэр диэбиккэ алаастарынан кэриэннэр дьоннор ким хаһан төрөөбүтүн хаһан өлбүтүн эҥин бартын суруйан иһэллэр исэ. Ол иһин буолна ол баар буолан ол биле хаалан сохранить буолбут буолан биһиги холобура бэйэбит төрүтчүлэрбитин уонна ревизская сказкалар диэннэр бааллар ол хаҕана били перепись нэһилиэнньэ курдук сөп олор хаалбыт буоланнар биһиги холобура билигин хэттис көлүөнэҕэ дылы холобура дьоннор аха билигин кыратык чеснок эбэбит ким ким хөбүлүүр чесноктур ким хөбүлээбэт чеснога да хохон так уонна буоллана биир бу соуспутугар туох хартыыһа Бу буоллаҕын мин бэйэм хартыыһа оҥорооччум, бэйэм хартыыһабын наһаа бүлүүбүн, минньэспээ буолааччы. Буолна били тугу изюминканы биэрэр. Аха. Хороорбо аджика оҥорооччум, да аджика просто били туох оҕус буолар. Наһаа кисловатый курдук буолар. Онно кыратык били хайыбыт. Манна перестаем биэрсе. Урут мин переһин хөччөбүлээбэт этим. Просто натуральный тоже били тоҥ эттиһин иһит тустаабыт. Билигин да тустаабыт. Бу кэлин били все-таки перец үчүгэйбит мен перестик болсэ. Вот все. Только маны, конечно, били уһун хоҕустук маннык гына ханаат. Билеме били наһаа туох буолбатах, ол иһин ченчего хаята быһылах. Все. Маннык кутан кэбиһэп. Кутан. Халааппыт бэлэ. Халааппыт бэлэ. О, Ньургуһун диэн ааттаахтын үчүгэй бэйэтэ буолан наһаа минньиэспээ буолар, хрустящий буолар. Онно буолан били били хартыһалаан буолан уонна били майонез амтан эҥин натуральный буолар греческий йогурт наһаа үчүгэй О, дьэ уонна үчүгэй баатик маны хайыбыт. Буккуйабыт. Аха. Онон холобура архивтар уопсайынан бу туох туһала уопсастыбаҕа туох туһалаахтар диэн. Бу аҥардас харыйааһын эрэ буолбатах буола. Харыйааһын, хомуйааһын эҥин буолбатах бэйэтэ быраабыла быһыытынан хомуйабыттаан, харайабыттаҕына. Ото хранение олох. Туох булуохтаах диэн. О, били биһи уонна вообще правила архивов диэн туспа баар сеп. Аха, ол онно дьэ ымпыга-чымпыга хас даже били хранилищеҕа били стеллажтарбыт хас от бэйэ-бэйэлэриттэн хас сантиметр ыраах туруохтарахтара. Да, бүтүннүтэ хас хас били крадус уна хас били влажность воздуха баар бо туох баара барыта оннук били иһиллиэхтээх. Онно буоланда хаандааны эбэһэтинэ таас дьиэҕэ буолуохтаах да дьиҥинэн буолна идеально буоллаан архыыптарын олох ыраах куорат таһыгар элбэх автострада сылдьыбат сиргэ элбэх киһи сылдьыбат эҥин сиригэр туруохтаахтар буоллаа дии дьиҥинэн оннук сөп оннук конечно биһиэхэ возможность суох били национальный архив буоллаҕына 2 миллионча докумены хорайхата сөп уонна сүүстэн тахха бырыһыан туолан турар сөп аха Оттон хасырахыллаахха тутуллубут былыргы эргиччи турар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына туох да сүрдээх биир улахан хас биирдии архив проблемата тибан комплектование. Элбэх документ ылыахпытын баҕарабыт, но но онтубут холор национальный архив кэрэ буолбакка билигин куорат архивыгар үлэлиһитер буллаам ди. Онну мен оннук уже тоҕуһун уже аҕыс бырыһыан туолан турар. Ол иһин бэйим биир улахан проблема бу хаттан өссө болуоссап буламмыт бу хранилищебытын кэҥэтебит. Вопрос. Аха, онон холобура аҥардас ол родословная эҥин эрэ буолбакка билигин биир хаамай хүрүн архивтар кинилэр били социальный правовой тематический запростар оҥороллор. Ол аата билигин буолна дьоннор араас бириэмэҕэ үлэлииллэр буоллаа дии үлэлээн баран докуменнар сүтэрин кэбиһэллэр трудовой книжкаларыгар сыыһа били бэчээт туран хаалар ол иһин оннук буоллаҕына пенсиялара кыайан ылбат буоллаҕына ол иһин пенсионный блин социальный фонд диэн ааттаах бэйэлэртэн дьоннор бэйэлэр биһигиттэн архивная справка социально-правовой справка диэн ааттанар оччоҕуна эрэ архив справката буоллаҕына ол аата дьэ дьиҥнээхтэн киниэхэ били пенсиятын аныыллар достойный пенсияны да холоро крайний север гүллээбит дьоннор били араас туоруу хаалбыт иҥин дьоннор эрэй баа көрөллөр буоллаа дии докуменнары кыайан киирбэккэ хаалар иҥин оччоҕуна дьэ ол ыалы трагедия буолар буоллаа дии онон холобура архыыптар били дьон социальная гарантия оҥорор эмиэ улахан социальный институт курдук. Оннугар. Аны туран буолана бу архивтар холталара диэн холбара мээнэн юбилей эҥин оҥорбоккун билигин бол оскуолам 100 сыла буолла дии ким эрэ диэбитэ мен хаһан эрэ эһээм 125 сыла буолла ини улуу иҥин дьоннор бүттеннерин эбэһээтинэ архив справкалаах эрэ буоллаҕына бу дьиҥинэн биле дьиҥнээх бу юбилейды подтверждающий болар буоллаа ол иһин холобура Максим Аммосов киэнэ, Сидор Барахов киэнэ, особенно Сергей Зверев киэнин булбаккалар олох булбакка сылдьыбыттара сыыһа төрөөбүккүнэ юбилейды сылдьыбыттар этэ. Онон холобура уже 100 сылыгар ду хаһан да улаханнык көрдөөннөр национальный архивка метрическэй кэҥэтин буланнар, запиһын буланнар бу дьиҥнээх төрөөбүт билигин уже былырыын 125 сааһын туолбута дии. Онон били архив документтарын итиннэ эмиэ хайыыллар улаханнык көмөлөөх буолла. Дьэрэ салааппыт сөп буолла. Мантыып буоллаҕына хаппыстабыт турдун. Ой, наһаа үчүгэй буолбут. Салааппыт ньургуһун салааппыт уже белем, хрустящий, прозрачный, светлый, очень вкусный и полезный. Ага. Онно буоллаҕына туох үһүс пиччэ. Эмиэ түргэн тарҕан. Мен биле үлэһит үлэһит чүөсэ буоламмын түргэнник тарҕатык. Аны ол десерт буолан хаамай хиэним кыра хиэним таптыыр тула. Ол иһин бэҕэһээ ыала иккитэ оҥордум. Били манна кэлээрибин бэлэмнэннэҕим диир репетиция. Ол онно биир оҥордум сиэтэ онно киэһэмэ айты диэн аттым миигин хаһан да эбээҥин диэбэттим миигин иккиһиннээхпин туох кекс кружки диэтэ. Мен бана обычно били улахан керамическая туохха керамическая кружка оҥоробун. Тут боллун. Главное, ага, биир сымыт. Оппа, ымыппыт. Чебагырыннях. Так, сымыт, онтон боллаҕана. Какао, да? Какао. Бу какаоны ха били туохпай буола, горечтаах буолар, хэ, ол иһин бана кыраны кутахатыыбын сэ. Просто били шоколадный амтан сыт кэлэр, уонна били өҥүн уларытар сэ. Уонна болана үчүгэй диэн бу туох манныктан какао порошоктар бааллар. Бу бэйэтэ саахардаах эҥин, ол иһин ордук үчүгэй һэ, напиток курдук онон бу амтаны биэрэр сеп. Ол иһин буону манна можно еще две ложки. Так, вот. Онно буоллаана үс ложка үүт. Үс ложка. Ага. Отон үстен или икки буоллаана. Чэ бу ложкабыт кыра ол иһин төдүт. Так. Онно буоллаҕына так биир. Биир чайная ложка арыы болор. Манан биһи. Аха, онно буоллаҕына сахары сахар сахары Сахарны бу буолан ванильный сахар, хэп, аны просто для туох курдук. Кырдык амтан берер. Амтан берер, уонна сахар кутабыт. Сладкоежкалар холобура балтараады. Аха. То, что оҕолор основной билэр билэбит. Оннуга. Так, уонна буоллаҕына үс үс ложка туох куттубут дии? Туох үт. Ол иһин ол курдук үс ложка туох бурдук кутабыт. Үс үс икки икки эҥин. Ровно билет тэҥ буолар. Ырсыбы метлон. Судургу Ага. Запоминаю. Ага. Дьэ уонна да дүшө бады буккуябыт, дьэ бу буккуярга, конечно, бile өр хоҕус буккуян. Венчиком можно или просто маннык. Ложканан дьэ. Ага. И самое главное, туга разрыхлитель. Ону балана бile хороҕор рецептка это биир эҥин диэн, Ону балана биир боллаҕана то хоҕустук тахсыбат. Ага, үчүгэй бile липкай хоҕуспут буолар, Ол иһин баны тиминчэ на свой страх и риск кутабын хэ ошоно таһынан даже маннык маннык үлэн тахар буоллаа дии онто куттан ханаата ничего страшного бу микроволновкаҕа где-то үс түөрт мүнүүтэ туруорабыт сөп үс аҥаар турдаҕына нормально разрыхлитель кутабыт чуть-чуть еще добавим ничего страшного туох да куһаҕан буолбатаҕа да Дьиэ кэргэн киһи хантан хантан төрүттээххитий? Аха, мин бэйэм Ньурбаттан. Күөх Ньурбаттан. Күөх Ньурбаттан, аха. Баай Ньурбаттан иһиндиэхэ, аха. Күөх Ньурбаттан үрдүк баай Ленин уулуссаҕа Бүлүү үрдүк биэригэр төрөөбүтүм. Онно уже оҕоломмутум, кэргэннэммитим, үлэбин онтон Ньурбатааҕы норуоттар доҕордоһуу музейга үлэлээбитим. Онтон уже кыра оҕолорбун төрүүбүтэ куоракка көһөрбүппүт. Онон били Икки кыстаахпыт, икки иһиэннээхпит, уонна быйыл кэргэмминээн олорбуппут 45 сылбыт туолар. Ону кэргэним оттон поддержкалаан иһин бу маннык үлэлиһиртаамни бачааҥы улахан үрдүк үлэҕэ сылдьыбытым. Аха, ол иһин буоллаҕына оттон кэргэним уонна оттон эппитим дии били основном миэхэ биһиги дьиэбитигэр саамай кулинарбыт кэргэним. Мин холобура постоянно оттон били директор иҥ буола сылдьаммын хасса да баран киэһэ кэлэбин. Аха, ол иһин буоланда үлэ тон основном диэбит курдук аха хороҕор эмиэ аһара үлэлиибин диэхин баарым кэлин. Аха, ол иһин буоланда били киэһэ тот кини урут эдэр сылдьан дальнобойщик эҥин этэ сөп, аха таһаҕас тиэйэр этэ, ыйдаан уох буолар этэ. Гынан баран билигин пенсия олорор буолан наһаа үчүгэй миэхэ. Иһиэннэрин таһаар, хаамай основной хаамай киэһэ үлэбиттэн кэллэхпинэ бэлэм минньигэс итии халаас аһылыкка кэлэбин аһаа мин коллегаларым баана этилэр оо дьэ киэһэ бараммыт буһарахпытыы эҥин мин бу наадалаппын мен этилэр оо дьэ да дыллаах чучаан онно хороҕор не диэппин аа вот онон холобура кэргэммин кытта бииргэ школаны бүтэрбиппит ону биир класска үөрэммиппит онон аха биир дойдулаахпыт этэргэлэ төрдөн биэс эрэ сыл олордохпут а так ол иннэ тоскуаҕа бииргэ үөрэннээн кинээр миа барбытын кэннэ кэтэһэн оннук маннык буолан олорбуппут уже может даже биэһинчэ сыл буолуо диэбиккэ так бу балаамантыбытын биһиги чэ үс аҥаар түөрт мүнүүтэҕэ микроволновка Уганлар. Уганлар. Билиҥҥэ дылы наһаа үчүгдүк олоробут. Икки кыспыт уже улахаттар, кэргэннээхтэр, бэйэлэр туспа үлэһиттэр. Онон холобура хиэннэрбитин биһи бииргэ олоробут улахан кыспытын кытта. Били хаҥа дьиэ тутанмыт быйыл киирдибит. Это былырын улахан дьиэ наконец-то бэйэбит бэйэбит чааһынай дьиэ киириммит олоробут. Холобура Аха, онон хиэннэрбит буолан улахаттар уже, угунан баран биһи ханаабыт кыралар, кыра хиэммитин били алтыска үөрэнэр. Онон иһиэннэрбит оннуттан бэйи эбээлээх эһээлэрим буллаҕына эһээ бээҥ олох диэбэттэр. Олох төрүөхтэртэн һэ. Аха биһиэм кэргэним аатыбана Байбал диэн хахалы, тоннучалы Павлик диэн буолан. Мин буолан дьиэҕэ били Павлик, Павлик диэн буоллаҕым дии. Аны бу кыра улахан иһэн били кыра сылдьан истэр буоллаҕа дии маннык Павлик хаһан да эһээҥ диэ дедушкаҥ диэбит Аны хаттаан бил Павлик диэни бile кыйан хаҥарбат. Ол иһин буолана Паля диэн, ха? Паля билигин дедушкабыт киһи барта билигин дьиэһигэр бит Паля диэн аттыбыт. Аха, оны миин буона айт, аха, тапталаата, ха. Миин буона айта дииллэр, ха, пиэннэрим олох эбээгин бабушкин олох диэбэттэр. Оны миэхэ була наоборот курдук тиһаныыбын, олох эбээгин диэтиннэр. Били хааспын билинэр боллаан дии, огынан баран. Айта дииллэр миэхэттэн чөбаа курдук. А так мен холобура бу архивка үлэлиирбинэн хажыллахпын диэн аттыбын тоҕо диэтэххэ архив үлэтин ха араас холобура аҥарда сылын документ харайһыппаккын да ол эйгэтэ киэҥ ол холобура мин кэлиэхпиттэн били архив документнэрин киэҥ эйгэҕэ таһаарарга үлэлиттэн хаҕалаабытым. Холоро музей курдук эмиэ выставка оҥороҕун, бу телевизорга тахсаҕын, уонна буолаан кинигэ хуруйа, э как раз кинигэ көрдөрөөрү гыммытым дии. Аха, мен бу куорат архивгар үлэлии кирэн барам, бу биһиги буолаана куораппыт 390 сылыгар архив үлэһиттэрэ биһиги бэйэбит бу куораппытыгар юбилейгар бу кылаат киллэриэхпитин сөп токкуйдаан бараммыт бу история города Якутска день за днем, год за годом диэн кинигэни бэлэмнээн таһаарбыппыт сөп. Бу буоллаҕына бу 1632 сылтан саҕалаан бу бастакы чааһа 1900 бу 1632 сылтан саҕалаан 1990 сылга дылы бастакы чааһа бу кинигэ буолан таҕыста. Ол аата хроника бу хас биирдии ыйга, хас биирдии сылга хаҕалаан да бу бу сылга туох буолбута бу 12 март ыйга туох буолбута ханнык событие буолбута хроника курдук маннык биһи бэлэмнээммит наһаа вообще бу буоллаҕына аҕыйах тираһынан тахсыбыт кинигэ онон буолна библиографическай редкость эрэ буолбакка вообще ханна да суох или юбилейга эрэ бэлэхтээбиттэрэ били улахан кэлбит ыалдьыттарга эҥин ол гынан баран электроннай версията национальная библиотека сайтыгар бу баар сэр. Аха, мен бу мен уонна Александр Александрович Калашников диэн биле аатырбыт архивистаахпыт. Ону кытта иккиэн бил составитель болон үлэлээтэхпит ди. Окружной администрация үбүлээн туохтаан биле поддержкалаабыта хэ. Билигин боллааны иккис тугун оҥоро сылдьабыт билигин иккис чааһын 1991 сылтан 2020 сылга дылы. Туохтан наһаа интириэһинэй биле окунаешься свое вот молодость деген тоҕуһун сыллардаах били документтары көрөҕүн хаһыаттары хаһаҕын онно дьол араас мероприятие куораппыт ыраах били провинциальный кыра куорат диибит даҕаны Аллах этэргэ ну человек така жизнь оказывается бурлит бурлила тогда и сейчас тоже да онон туох да сүрдээх наһаа интэриэһинэй бу онон холобура биһиги куораппыт 395 сылыгар хатаннаҕына, хаччы көрүлүннэҕинэ эҥин бу кинигэбитин иккис таһаарыахпыт диэн сөп. Онуттан саамай улахан бу архыыптар бэлэхпит куораппыт 400 сыла туолуохтаах дии били президент Россия президенин укааһын тахсыбыта дии. Ол онно холор икки кинигэбитин холбоон биир улахан туох фолиант курдук эмиэ биир иккис бастакы чааһын холбоон кинигэ таһаараллара буоллар. Наһаа үчүгэй буолуо холобура архыып үлэһиттэрин бэйэбит били кылааппыт курдук бол юбилейбитигэр сөп. Вот онон үлэбит наһаа элбэх былай 1600 сылтан 1632 сылтан билте куораппыт били хайда хагалыныаҕыттан буоллаҕа дии. Да острог хаҕаттан прямо биле куораппыт сентябрьга балаҕан ыйыгар тэриллэр биле острога тутуллар. Бу дьиҥнээх докумуонунан Бу дьиҥнээх докумуонунан уонна биһиги хахара иһигэр буолбакка Москваҕа нырык элбэх докумуоннар сыталлар буоллаҕа дии. Архив древних актов диэн бар. Онно именно бу он хетти сүйэтээҕи, он ахсы сүйэтээҕи хахаһирин документтары онно сыталлар основном. Ол онно бүтүнүтэ бу архив үлэһиттэр үлэлээннэр эҥин биһиги бэйэбит бэйэбит да буолбакка онтон манта хомуйаммыт, бу кинигэ бэҕэ көрөммүт, онно бэйэбит архыыппалартан эҥин бартын даанныйаламмыт хаһыаттартан, кинигэлэртэн эҥин бартын били холбоон хомуурунньук курдук буолар буоллаа дии. Аха, онон холобура именно манна үксүгэр били архыып докуменнарыгар олоҕурбут буолан, били бүтүннүүтэ били дьиҥнээх подлинный курдук буолар. Дьиҥнээх, ну, научно-популярный кинигэ. Наһаа интэриэһинэй, үчүгэй баҕайы кинигэсэ. Аха. Бисквит. Дьэрэ бисквиппитин Тыһы. Таһаарыкка. Вот, һин үллүбүт. Аха. Слава Богу, таһынан тахсыбатах. Вот, пупырышкалаах, ол аата иһэ били буспут буолуохтаах. Сөп? Ээ, Тим этиэххэ дии холобура. Ким баҕалаах холобура манна били буккуйа тураҥҥыт орешка да угуохха сөп. Мин холобура аҕалбытым просто көрдөрөбүн можно да. И уоннаттан үрдүөр да кутуохха конечно. Аха киргетеммит кутабыт уонна билигин туох хаячылар рохтор били фрукты, овощи еще баайты куталлар. Мен балан бу кокос Мин наһаа кокос били наһаа кокоһу наһаа билиэбин. Ол иһин маны аһыаххары кокосовай стружка мин эбэһээтинэ кутааччы. Онно манна бартыаттым. Өбүлээн кутабын дии. Онно били можно сахарный кыртык пудра маннык гына хаһып. Бу красота. Вот. Онно дьэ маны төһөнү баара кутуохха специально били розовый ылбытым. Контрастный боллун диэн да. Көстүүтэ шөй буолан курдук. Вот так. Просто көннөр. И все. Айтылына Афанасьевна, астыктаһа түргэнник бэлэм буолла дии. Дьэ, бэм даҕаны хохтум, бэм да үөрдүм. Наһаа долгуйбутум. Аха. Салааппыт буоллаҕына туох диэн этэбит дии эмиэ хааска халаат, ол иһин буолана аата буоллаҕына ньургуһун диэн. Аха. Баай түргэн баай оҥоһуллар, минньигэс, полезный. Особенно кэрэҥ аардырга бэйэлэрин ыйааһыннарын иһин көрүнээр иһин кыргыттарга, тетяларга наһаа туһалаах. Бассар эбит. Правильное питание да? Нюанса диэн билэ тугун. Майонез оннугар туох мин хайыбын. Йогурт, ага, греческий йогурт. Наһаа нежный болur, чебабын. Но. Хеп, бу баны горячий бүтэр боллаҕына, то хаме капуста. Эме капуста. Ленивая капа диэн ааттаах. Ленивая диэтэхэ, потому что ханнык баары ленивая хаһаайка оҥорор түргэнник. Уонна капа диэн слово капуста. Наһаа ой. Халааппыт наһаа үчүгэй. Тустаан биэрэххэ Мин наһаа туоһунан үлэһийбэппин. Один могу даже без соли. Бу кунжуттааҕы олох интэриэһинэй. Аха. Өссө төгүл кунжут туһунан этиэхпин наада. Кунжут наһаа билим туохта приправалартан хаамай элбэх кальцийдаах, онно магнийдаах, Омега-3 омега-3 даже бар. Онон наһаа полезный, олох особенно Ото витамин буолар. Наһаа Даже хаппыстабыт били туга хаппыстатын туга туох курдук ти бэдэ единый туох курдук там Оннуга. Пирог курдук болбут. Не? Куда Хаамай десерт буллааны эме чэпчэки баайты оҥордубут, түргэн баайтык. Аата кекс кружки диэн. Мин дьиэбэр холобура кружка фарфора туох иһигэр хиэмэр оҥоробун. Кружка бээтигэр. Оны хороҕор билим таххан хаалар була. Наоборот, онто били үллэн таххабыта үчүгэй баайдык көстөөччү. Как будто таһынан тахсыбыт курдук. Бу эмиэ легкай баҕайы. Туох да манна туох суох. Оны били хороҕор бээтигэр буккуйа туран эриэхэбиэх хаһып. Биһи буонна бүгүн таһыга үрдүөр кокостай. Онно кокосовай мин кокосовай бэйэм сөбүлүүбүн. Ордук кокосовай ордук миэхэ. Тустаах Интересно было. Соленый, сладкий. Так что все полезное. Айтын Афанасьевна бүгүн быс булан кэлэн биэхэ барха вахтал даах отуттух элеккей болан да кэпсээн сээн күлэн үөрэн Махтал. Үчүгэй баатык аспытына табылынна. Правильное питание диэхэ киһи ыспатты. Минньигэс баабылла. Онтон бэйэҕэр доруобуйаны солохтунар дьолу эбини уонна үлэҕэр үрдүк элбэх өссө ситиһиини диэххэ. Уонна бэйэҥ көрөөччүлэргэр эмиэ баҕа Оттон махтал үтүө тылларгар наһаа бэйэм эмиэ үөрэн турабын. Бэйэм наһаа толкуйбутум, ана олох переживайдаабытым, хасса дирдебаа турбутум, эрдебаа кэлбитим манна. Аха, уонна бастатан туран эһиэхэ бу асчыттар программа оҥорооччуларга, кинилэр автордарыгар эмиэ улаханнык махтанабын. Тоҕо диэтэххэ бу архивтартан бастакы кэлэн турар быһыылаахпын. Онон холобур эһиги архивтарга все-таки внимание уураҥҥыт, бу архив үлэһитин ыҥыраҥҥыт, архив туһунан кэпсээбиттэн эмиэ наһаа били дьоннор биллиннэр киэҥ эйгэҕэ таҕыстын диэмин эмиэ бэйэм долгуйан үөрэн турабын. Онон көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ бу биһи хахабыт историята Хахабыт сирин историятын наһаа баай, киэҥ. Онон холоро биһиги патриот буолуохтаахпыт, бэйэбит историябытын билиэхтээхпит, архивтарга кэлэн үөрэтиҥ, биһи кинигэлэрбитин ааҕыҥ, уонна биһи историябытын өссө даҕаны кэҥэтэ, хаҥата туруҥ. Махтал. Уонна Минньигэстик аһаан.